Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puja dan rasa syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, topadangka nawari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman nasabari topadangka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Angangkangetta ri wettue sipato ladde risukkuruki. Aga jero riaseng sukkuru ri Puang Allah Ta'ala? Yasengnge sukkuru ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu ripakkigunai sininna nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sesuai aga napueloe Puang mabberewe pappenyameng. Karena sesungguhnya, hadirin rahmati Allah, nikmat itu kadang-kadang bisa berubah menjadi rahmat. Dan tidak sedikit orang yang diberikan nikmat, nikmat itu justru menjadi laknat. Kegaro nikmat yang bisa menjadi rahmat, pada-pada nangero wasengnge ipakkigunai sininna fasilitas engkae narengngi Puang Allah Ta'ala, sesuai agena fueleu Puang Allah Ta'ala Puang mabberewe. Pada-padani makkukue, subuh makkukue, meloni tu Puang Allah Ta'ala mitaki makkeda magaro batena ro sukkuru, kega yaseng sukkuru. Sininna engka fasilitas engka yappunnai makkukue, mappammula disingeng, kesehatan, kesempatan, waramparang, nakkeloreng manenni Puang Allah Ta'ala yappitang pekko carata sukkuruki. Pada-pada makkukue subuh kan tentu marisseng makkeda maladde nangero bosie, jadi macekke-cekke si cuacae. Maka orang yang mengetahui kaidah tujuan diciptakannya di dunia ini, makkeda degaga tujuanna Puang Allah Ta'ala napancajiki ri lebo'na tanae, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," sangadinna untuk massompa. Ko de napahangi tauwe biasa makkuttu-kuttu. Kada aja na jelo masih macekke. Padahal sikatonna di sinilah tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita. Akkeda yo ria madising ulle mopa mewa yasengnge cekke. Taroni pale upasa jikekku, wale teddukku. Diberikan nikmat berupa payung, payung juga itu adalah harta benda. Maka mario Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mite atanna narekko nale tedduna najokka lao masigie. Makkeda we de naji kasi ulle malalengnge. Allah juga ingin menguji nikmatnya. Engka motoro ri bolata, ipakkiguna maneng ro fasilitas ero. Yale motorotta naigasa nato lettu masigie. Orang yang seperti ini, nikmat diberikan motor, gangkanne ro motoro'na mancaji rahmat, pammase. Nikmat berubah menjadi rahmat, pammase. Magai? Napakkigunai sesuai aga napole Puang Allah Ta'ala. Wengka to makkeda, "Ai, mareppi na kapang daripada monro bang otekko bagasie." Taroni pake to makkasiwa, we liwat to riona Puang Allah Ta'ala narekko engka tau iwarengi nikmat berupa kendaraan oto, napake tello masi, liwat riona Puang Allah Ta'ala, insya Allah tapake selama itu kendaraatta. Tania itu kendaraatta matu nassabari nato masolang. Insya Allah. Inilah nikmat yang berubah menjadi rahmat, hadirin rahmati Allah. Tapi kalau kita khianat, dena ipakkiguna ro nikmat yang diberikan Allah sesuai apa yang diinginkan Allah, kita khianat, nikmat itu berubah menjadi laknat, paccalang, tanro-tanro. Kenapa, hadirin rahmati Allah, seperti itu? Karena tidak mengetahui kaidah tujuan diciptakannya di muka bumi ini. Karena sitongenna tonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasuroki tu makkareso-kareso lino, degaga lessa gadinna barakko mangire di umma sellengngero to mateppe'e nassabari wassele kareso linota, nato malomo makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Sitongenna makkomiro. Nasuroki Puang Allah Ta'ala sappa waramparang. Nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sappa asogireng. De'gaga laing tujuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakkommangngero waramparangngero, pabberena Puang Allah Ta'ala menunjang kita untuk malomo beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, engka toto salah gilinga pahangi batena tu. Magai, wah, mappamula lakile, nasalai bolana sappa lino. Pura mani mangaribi natakkappo ri bolana, engka tau kasi tette 10 mani matinro maneng mani indo anakna. Nappa takkappo pole ri jama-jamanna, apa yang terjadi? Matteru toi matinro, de'gaga sempajang napugau. Lettu subuh mangaji masigi e, de' noto, bahkan mungkin mangerro mupi makkokkoe, ah, ini orang yang dilaknat ini, magai. Justru nassabari lino namabela pole ri Puang Allah Ta'ala, salah gilingi batena mappikkiri. Justru napakkelori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kareso-kareso linota, wassele linota. Justru itulah yang menunjang kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada nangngero itu le malalengnge, ale motorotta. Engka oto ri bagasinna bolata, aja tatarobangngi, tapakkegunai supaya nikmat itu menjadi rahmat. Salawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko to maddeke-deke mappammula makkukue, samanna iro kapang kurang lebbi mani duampuleng, 60 hari lagi kita memasuki bulan yang mulia, bulan suci Ramadan. Uleng maladde'i puminasa untuk rirapi, ipigau siageganna pakkasiwiang iya nassurongnge Puang Allah Ta'ala. Mencapai, mendapatkan bulan Ramadan itu sesuatu yang sangat-sangat membahagiakan, siddi to pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba tidak ada yang tahu, hadirin rahmati Allah, kita yang ada di sini, makkeda irapimo gajera uleng Ramalang matu he, sipakka ceddekeng. Irapi siro matu engka mokki ga madising. Madisikki siro matu ro ri wettue ro naremokki ga ro Puang Allah Ta'ala kesempatan. Narekki siro matu Puang Allah Ta'ala kesempatan, naremogi ro teppa. Ah, makanya mappammula makkukue to mello ri Puang Allah Ta'ala. Pamemagai sikkiritta ello doatta e Puang. Tawarengnga kesempatan, rapi uleng Ramalang Puang, madising matinulu dalam keadaan beriman. Barakkomengngi pugau sininna pakkasiwiang engkae pura tapparentang, ya Allah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa artinya itu? Perjalanan waktu itu cinampa ladde'ni. Samanna engka maneng mopi mabbate ri lalenna atitta. Sumange'na enrengnge kanja'na suasana Ramadan. Engka mopi mungkin mabbate ri atitta bagaimana nikmatnya berkumpul bersama keluarga menunaikan salat Idul Fitri. Makkukue hampir kurang lebih 2 bulan lagi. Eloki sina parapisi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa artinya? Perjalanan waktu itu tidak akan berhenti. Yang akan berhenti adalah kita semua yang ada di sini. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya tu wettu itu, de metto je tu namega. Suasana lalenna tassitaung itu de nesedding. Uleng Ramalang, wettu mappuasa uleng Ramalang. De namaitta matu duampuleng purana Ramalang, wettu manre si, makkaroba si, makan daging. De namaitta matu ero beberapa bulan setelahnya, wettu tello si, to melo mammaulu. Pura matu wettu tello, wettu meraja si. Pura wettu meraja, tama si Ramalang wettu puasa. Iyami ro pae maccenne suasanae lalenna tassitaungnge. Insyaallah, mappammulani wettu meraja makkukue. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena memang tellu mettomi tu wettu napancaji Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, wettu mappurang laloe. Kega yaseng wettu mappurang laloe? Waktu kita yang telah terpakai, umur kita yang telah terpakai. Yasengnge wettu mappurang laloe, de nagaga laleng lisu paimeng. Makko maniro. Tidak bisa dibeli barang 1 detik, 1 hari, tidak bisa. Meskipun kita memiliki kekuatan finansial, maega waramparatta, matanre jabatatta, Dua tellu wija-wijatta ternyata tak mampu membantu kita untuk mengembalikan satu hari, bahkan satu detik umur kita yang telah terpakai. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, Puang Allah Ta'ala naremopi kesempatan makkuraga. Aga riakkuragai bukan kesempatan untuk kembali lagi, tapi aga riakkuragai. Nawarengi Puang Allah Ta'ala kesempatan makkuraga untuk mello doang. Aga paddoangetta? Ritujunna decengnge. Tentu langka maneng tu decetta. Engka cedde decenna, engka mega decenna, maka detik ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, esso wenni ellau, e Puang. Kegamma deceng pura fugau Puang. Tatarima malempui kasi, tapaliccu-liccungi te afalanna. Iyaro yellau ritujunna decetta. Tatarima malempui Puang, enrengnge tapaliccu-liccungi afalanna. Makkotoparo ritujunna jata. Degaga si ditongkokke sangadinna engka maneng carepana, engka maneng dosana, mappammula biccu batto, engka maneng tu atassalatta. Maka mulai detik ini, esso wenni addarariang. Aga riellau Puang Allah Ta'ala, e Puang, taddampengika kasi sining dosaku, enrengnge tasussui sininna atassalaku. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering saya sampaikan. Makkada aja jero nengka yangga aleta makkada matoani ero, lato-latoni, pansiunni, bakka wedding jaji, mammulani maulu-maulu, takkalupa-kaluparo. Makkada nallupe toni ro kapa Puang Allah Ta'ala sininna palanggarakku di masa muda, apa mettani ame wallupe toni. Makkada nallupe toni ro kapa malaika ide. Iyaro deceng atassala dosa engka maneng mopi tu mahokko ri catatanna Puang Allah Ta'ala. De nawedding tassussu, de nawedding mapaccing narekko de metto nengka niala toba tongeng-tongeng, yala sara toba tongeng. Kega yaseng toba, iyanaritu nomoro seddi. To majjanci ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, toba tongenna." Yang kedua, memperbanyak istighfar. Yang ketiga, majjanciki dena to lisu pe majjama ro jama-jamangnge. Apa engka to tu tau tu, de je na toba, cauni. Pabbeda tipis tu toba sibawa cau. Yasengnge toba, engka mopa kekuatan. Wedding pugau ero pelanggarangnge, tapi pappisauni. Iyaro yaseng toba. Tapi yasengnge tau cau, cauni. De nanulle pugau ero age, napajaini. De naga kekuatan, tapi engka-engka mo cedde ko nacaurangngi alena, apa engka to tau. Madodonni aje de mopa nacaurangngi alena, matoa de nacaurangngi alena, engka-engka mo cedde ko cauni. Makkeda magi je de nakolo mabbola rondana we. Turo monro bawang mawari tua yang kamu de gaga. Akkeda toba naje, mena lo mammasigi. Makkeda, "Dosano mesi pudu tacciceng-ciceng. Yang pampajarakko, taro pale, tollo yolo." Oh, de na toba cipuruni. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tobat itu berusaha mengganti semua pelanggaran-pelanggaran, menutupi semua pelanggaran-pelanggaran di masa lalu, sibawa deceng maddupa-rupang. Apa makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam pacciori ja pura ipigau nasaba deceng. Aga saba'na? Iya tu deceng ipigau itu wedding nassabari nasussui jata. Nah, jadi ko engka tau toba, napappisau bami pugau agaga masalah, tapi degaga kasiwiang-kasiwianna tattamba, temmabbere jamaah toi, temmassempajang toi, temmappuasa toi, dan lain sebagainya, berarti de natoba iya tu. Yasengnge tau toba, nagantiwi, natutupi sininna ja pura napigau nasaba deceng maddupa-rupang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita harus memohon kepada Allah supaya diampuni? Sebab iyatu yasengnge dosa, Bapak Ibu, seddi totu penyakit maloppo. Makkasola ladde itu yasengnge dosa, sekecil apapun itu. Kenroki nasolangi, mappammula tuoki nasolangi. Wedding itu dosa itu nassabari na masussa pakkalinotta, masussa tuongetta. Wedding itu dosa itu nassabari na madodo daletta. Wedding nasaba dosa-dosa yang pernah kita lakukan di masa lalu nassabari de'na melo salewangeng keluargata. De'na melo mattuju anatta. De'na melo mattuju laleng lakkaitta. De'to namelo mangkalinga baca beneta. Itu semua faktor dosa. Bahkan dosa itu elo nissa tu mate matu, nasussai mopi, bahkan kuni makkesempatan dosai maccallai. Iya nangka tau engka dosana, depa nariaddampengi ri Puang Allah Ta'ala naluru menghadapi yang namanya sakaratul maut, maka makkasempatani dosa ini. Tabayangkanni matu siddi wettu hilanglah segala kekuatan kita. Dena nakkanre asaggeketta, dena nakkanre waramparangnge, dena nakkanre jabatangnge, anak yang banyak tak mampu lagi menolong. Siddi wettu matu mappamulani macekke palakajeta, sicekkekengngi bitita. Mammulani tenre-tenre foppangnge, sigettenni ure wettangnge, mabbatu lappani wettangnge. Siddi wettu matu dadani aroe, mabbaka-bakani parasangnge, posoni peneddingnge. Siddi wettu matu menre toni galaggae, cakkoroni lillae. Siddi wettu matu makkita siterruni mate, wedding to jaji makkapejja siterruni mate. Ah, koi makkasempata dosae. Kemanani keluargata ro makkaturu-turungeng. Masareng mitaki, we kasi, we kasi. Aka manani bali bolata ro maddeppe, keluarga dekat kita, elo mana mappagguru, elo mana mappattuju. Eh, silessureng, aringerraki he. Tacciorika, la ilaha illallah, siselle mabbici. Ena he, pakanjaki na, ambo, pakanjaki mbo he. Tabacai, la ilaha illallah, ciceng mombo, ciceng mombo. Taggangkollangi la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi? Ternyata engka mai doccilinna lelewali kiri kanan, tapi de nirengkalinga. Aga lapa iparingkalinganna, de gaga lai sangadinna dosa yang belum sempat diampuni oleh Allah. Nalapa doccili. Engka totoro kasi nangkalinga cappa doccili ro wettunna ifagguru, wettunna ibici, ko to mareffena ro, nangkalinga ro la ilaha illallah. Masessa ladde peneddinna, elo to baca, elo pakkalembe, elo macciori. La ilaha illallah, tapi apa yang terjadi? De gaga lebbu. Magai samanna tajjai timunna. Aga jai, de gaga lai dosa yang belum diampuni oleh Allah. Padahal we, upeppa, upeppa, upeppa. Katu jancina Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Barang siapa yang mampu membaca kalimat la ilaha illallah, ricappa bicaranna, dakhalal jannah, ipatamai tu suruga. Tapi apa daya boleh buat? Tallapai doccilie tajjai timme. Bahkan ternyata dosa-dosa kita bisa menggelapkan hati kita. Karena hati itu seperti cermin. Nangka camming, assosso nalutturi au. Tapi assosso ipel, assosso ilulluki. Maka cermin itu akan tetap menerima cahaya, bahkan bisa memantulkan bayangan. Makko matoi ri sitengenna atie, hati yang kotor, meskipun hanya dosa kecil, tetapi de nengka niala syarat toba sussiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hati itu akan hitam dan pekat dan tidak bisa ditembus oleh cahaya dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah. Ketua yaseng wettu silennereng. Kega yaseng wettu silennereng, pada-pada ni makkokkoe, madisi mopi, magala mopi, tuo mopi, iyana yaseng wettu silennereng. Kesempatan untuk berbuat, kesempatan untuk menanam. Aga naseng Nabitta, "Ad-dunya masra'atul akhirah," iya naseng linoe allonrumannai dare-dare'na akhirat. Iyatu narekko to maddare napagguruki to matoatta. Sikanja-kanjana narekko to maddare musti mabaja pa namawolo. Aga yaseng mabaja namawolo, sabbaraki. Aga yaseng mabolo, tapannennungengngi, istiqamaki, aja tapaccau-caureng, atinuluki. Yasengnge sabar, hadirin rahmati Allah, tentu tu banyak sekali tantangannya, pada-pada nangnge macekke. Tapi karena kesabaran kita, makkeda, "Weh, detto gajero namace Puang Allah Ta'ala, narekko de ulettu masigie, wale alasang makkeda macekke bosi, padahal engka moje kendaraan wedding ifake. Engka mo oto wedding passue, natolettu ri masigie, detto garo namacei Puang Allah Ta'ala narekko makkero, engka mo wedding laleng waggangkulang ulettu masigie, tapi gara-gara mega alasakku makkeda macekke, padahal engka mo wedding oto ifake." Tentu idi meni fikkiriki. Ya. Apa itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada-pada na urampe mariolo, nakkeloreng itu pabberewe itu panunjang. Aga yaseng panunjang? Iyanatu passabariki nato malomo lettu ri masigie. Pigo paksianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tosi yaseng mabolo, yasengnge mabolo, ipanennungengngi aja tapaccau-caureng. Apa engka toji tu tau paccau-caureng. Wettane pangarui lo masigi kada jolo, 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 aja wita esso. We, sennang loi di masigi e. Nappa hari pertama, depa nalettu masigi, natattumpu indo kajena ko lalengnge makkeda, Nelorang mo gaji rupuang elo masigi e. Isenna naparang elo masigi, nappai tellumpenni nakennai bolo, natoppoki kuttu. Nakkeda isi sapa ka masigi, dena nacocok. Iya sangnge paccau-caurang de na istiqomah. Iya tu kanja'na narekko istiqomah ki, engka kelebihanna. Ya mungkin kurang diketahui oleh banyak orang. Iya tu narekko engka amalang ipannennungeng, yaggangka ulleang, apapun yang terjadi tajamai. Maka namanya manusia itu engka masa-masa mundurnya. Ada masa-masa emasnya, engka wettu matu manurunni, manurunni materitta, manurun pakkulleatta, manurun kekuatatta. Bahkan kan engka wettu matu rapat sisenni ro. Dena lettu na masigi'na. Yengkalinga mani bawa tebbari masigi'e. Terri-terri mini atitta, perasatta makkeda, "Caranna magala mo lettu kari masigi'e." Kita nanti semua akan berada kondisi seperti ini kalau kita diberikan umur oleh Allah. Narekko makkoni, narekko wettutta magala na taggangka ulleammoi pigau ero decengngero, naluru dena tapigau nasaba malasani, madodonni, ketuaan, maka kongka tau pabbere jama wettunna magala naggangka ulleang mabbere jama, apapun yang terjadi pada panang upau ero, napakkiguna maneng fasilitasna Puang Allah Ta'ala, barakkona lettu ri masigie, siddi wettu matu dena nalo masigi karena sakit, karena mungkin tua. Maka tette'i massolo appalanna bere jama'na pada toha wettunna magala. Aga saba'na? Makkedai Puang Allah Ta'ala, na carana de namalasa kasi lettu masigie, yakin pasti lettu masigie. Iyaro. Jadi iyareng matei appalang pada toha wettunna magala lao mabbere jama. Itulah nikmatnya kalau engka tau istiqomah mappannennungeng, de napaccau-caureng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, jettu narekko to mattana-tana tu, bisa to kupau makkada makanja jettu narekko engka palla'na tana-tanatta. Makkada to Bone sappo, palla. Magai manrasa-rasa gammani hanrawa innange tana-tanatta mappammula to batang, takke, lettu mabbua. Ipiara-ipiara madeceng, sisenna matase'ni, eloni massangki, tiba-tiba wenni assangkiangnge natamai saping nagaru tedong. Tentu sau jattu nyawata. Magai, idi makkaresoi natania idi duppai. Makanya parellu engka palla. Kega yaseng palla? Akhlak. Pangkauketta lao ri padatta ripancaji. Apa pura itu makkutana Nabitta ko sahaba'na, "Wahai sahabat, missegaro kega yaseng tau bangkarro tuo ri lebona tanae?" Engka sahabat mate makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, yasengnge tau bangkarro. Tau pura sogi, maega waramparanna naluru cappu, matti rapa degaga monro." Akkeda Nabitta, "Cocok mate itu, tapi sitongeng-tongenna yasengnge tau bangkarro, alena silladde makkareso, tapi sayang seribu sayang, tania alena mappassangki. Tauwe manengmi duppai wassele karesona." Aga saba'na? Karena sewaktu hidup di dunia, de napakessingi pangkaukenna, akhlakna lao ri padanna ripancaji. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna appalanna amala madecenna napake maneng makkamaja. Jadi, riasengnge appalang amala madeceng, pahala, yeke pabbisara kassarai dui. Jadi, itu appalanna sempajatta ti ke pabbicara kassarai dui. Iyatu fungsinna dui dua. Nomoro siddi ipake mangelli, yang kedua ipake makkamaja inreng. Iya tosi tu dosata tu, mappammula dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, dosata ri padatta ripancaji, narekko meloi pabbasa kassara, inreng. Jadi itu dosa inreng, musti waja, aga ipake makkamaja, dui. Engka tau matu. Mario ladani pappeneddinna, berbangga hati lo tama suruga. Bahkan napodanni Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, kegani appalanna hajiku, Puang, kegani appalanna amala madecekku, Puang." Elo ladani tama suruga, ipilangi appalanna hajina, Masya Allah, istana yang terbuat dari emas. Ipilangi appalanna, sumbanganna, passidekkana, Masya Allah, begitu banyak kerikil-kerikil yang terbuat dari intan permadani di halaman istananya. Elo lada tama pattujunna manyameng-nyamengi. Tapi apa yang terjadi? Siselle takkapo passinge'na. Ajolo, jolo, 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 Puang. Pekko carana melo tama suruga, Puang? Nangka mopa sangkutanna ko iya, depa naleppeki namate. Makkeda magi tu, makkeda tu tau tu Puang, napeddi ladde nyawaku wettunna tuo. De je gaga pintili'na timunna. Los. Yang kana melo napau napaunna. Mapesse, macukka, mapai napau maneng. Pokokna de gaga pintili'na. Eh, Puang, saya menuntut keadilan. Kada Puang Allah Ta'ala, ko makke tu pale. Ale appalanna hajina. Metti, cappu, rapa appalanna hajina, tak tersisa. Oh, engka sipassinge'na pole monri bola. Puang, iya to, Puang. Pura tokka nago bawang itu, pura napatarimarenni Puang. Kada Puang Allah Ta'ala, ala manette pa appalana sempajanna. Mette silo tak bolana ya to Puang, pura tokka tia Puang. Napa to tu Puang? Akkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng appalana puasana. Mette sirija bolana, pura tokka iya poe, ala maneng appalana passidekkana. Matti cappu rapa sininna appalanna mala madecenna. Wih, engka mupa passingenna takkappo, ya to Puang, ya to Puang, ya to Puang. Akkeda pekko gena tu pale carami ko. Nacappu manenni aduimu pura makkamajareng, appalanna mala madeceng pura makkamajareng. Nangka mupa pale inremmu e, sisele passingamu takkappo e. Akkeda Puang Allah Ta'ala ko makke itu pale. Iko maneng male jana tauwe, pure muaja, musoppong purengi, mupertanggungjawabkangi, mutama neraka paccallakkua. Iyanaro naseng Nabitta. Alena sibuk makkareso, tapi tania alena mappassangi, aga saba'na. De napakessingi akhlakna, de napakessingi sipa'na ri padanna ripancaji. Makanya tu seimbang mettopa tu naseng Nabitta, Puang Allah Ta'ala siba hubungan sesama manusia, hubungan vertikal dan hubungan horizontal itu harus seimbang. Hadirin rahmati Allah, malampe ladde ni kapang. Tarik tambai cedde. Ketiga, terakhir ini. Engka yaseng wettu mangoloe. Kega yaseng wettu mangoloe, pada-pada matu baja sengaji. De'na marigaga to mapparogram, iloka makkue, tapi tau dirilah dalam mapparogram, apa engka to tu tau makiring-kiring Puang Allah Ta'ala mite makkeda, "Kamana je tau ihe." Aruani pulona taung umuru'na program mopi 30 taung kada paham. Tau tidak tahu diri naseng Puang Allah Ta'ala ko makkiro. Bettuanna baca tu narekko 20 taung umuru'e tu, pikkiri agama ni. Wih, malampe pikiranna aga sinanre matu appoku, appotu, appotu aja na. Na terbukti aja tu. Ne tu aga wedding jaji engka mopi tu aga matu pole tapasipulung tapi ketinggalan. Magai biasa wettunna sawe oring mandae, neneta riolo, ko le Mekka, nalimana oring Mekkae, mappammula maloppo, maloppo-loppo, mabiccu-biccu, mabiccu ladde, massusungeng, malonjo. Magani makkukue. Napattimangeng meni bosi ana appo, tapa mage ketinggalan. Apa mage? Engka na yaseng Tupperware. Jadi aja ni dipikkiriki ro, 10 tahun ke depan aga na napake na. Wedding jaji engka mopi tu tapi ketinggalan ni. Engka toto mappasipulung Tupperware, we bali bolana mana pasipulungang, magai, wettunna mappigo, engka maneng bali bolana marakka gore-gore Tupperware na manna pake degaga lisu. Iya mana nisseng makkeda, iya pale mala Tupperware-ku, mappigo to mani bolana, pa magai alena to melo mala gore-gore, ternyata narutu Tupperware ko lemarina bali bolana. Jadi aja na mabela ada pikiratta. Macca matotu. Tapi ko meloki, istilahna, pikkiriki addengonrianna, makanja ko baru patana. Apa itu tanah itu? Termasuk galung. Itu galung itu. Ko detto ne balu, istilahna tak boleh isakna dena masola kaddarona. Nah, itu makanja. Ya, baru patana. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, besok minggu pemeng, dena marigagai program kan. Tapi yakin 100% tidak ada yang bisa menentukan irapi mopa ga matu. Dettona gana to kape narekko bajai. Jangan sampai matu koroengi lemmani, engkani ko yawana tanah, tidak ada yang tahu. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memperingatkan kepada kita, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzuru nafsum ma qaddamat lighad." Sining to rupa tauwe, itau laloki ri Puang Allah Ta'ala. Kapesa-kapesa aleta, ranna-rannai, paressa-paressai, kira-kira aga manenna tu tapassadia untuk mangoloi esso bajata. Kega yaseng esso baja? Nomoro seddi amatengnge, yang kedua wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, wanua degaga faggangkanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian itu tidak harus tua. Seandainya karena toang na mate tauwe, de nagala to lato uruntu mabbere jama makkukue. Kematian tidak harus sakit. Seandainya lasa nasabati na mate ko lointu rumah sakit, dena nalisu, dena namadising, dena kada malobi maddarapi na mate. Yang namanya kematian siddi basara'na, siddi teppa sara'na matengnge. Aga sara'na matengnge? Atuwongeng, assalettuoki, nakenna laddani tu sara untuk mate. Nakenna laddani sara. Termasuk ro yakkoro 2 bulan yang lalu ku kampokku ro. Engka tau magala. Siddi wettu dijadwalkan mappalili istilahna, mappalili, mappammula dompeng, mappammula bukkareng tana ri galungnge. Pura nangero appalilirengngero, lette'ni lo ri galunna. Depa nametta maccendena ri galunna, wajana sedding. Yakka menrepi tauwe. De nametta yuraga, menrepi tauwe. Makkomoro posona-posona, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tau magala. Madisi, tidak ada tanda-tanda kematian, malolo topa. Termasuk ada sahabat saya sesama guru seumuran, bulan lalu kasina we lakelei, termasuk pole matero massapeda-sapeda. Pura massapeda-sapeda lanjut mabbulu tangkis, dena metta mabbulu tangkis, nah tiba-tiba jatuh, merenna tidak sadarkan diri, ditolong, dilarikan ke rumah sakit, depa nalettu rumah sakit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tau malolo. Into ampennangnge makkeda kaciddimi sara'na mateng, nakenna manekki agero sara'na matengnge naritu atuwongeng. Asal tuwoki nakenna laddani tu sara. Nah, hadirin rahmati Allah. Makanya sebagai pesan terakhir ada tiga kesimpulan sering saya sampaikan ini. Yang pertama, kaya itu rumusna lino, yeko sipuluni pancapaiatta, engkani kareso-karesota, engkana tana rica, tana rakko, bola, kendaraan, sitongenna tuli tujunna kareso linota, ciddimi tajeng, aga tajeng, tatajeng mai bang aleta, pasti napassarangi Puang Allah Ta'ala untuk selama-lamanya. Jadi ko urusan lino, eloki passarang untuk selama-lamanya. Tapi narekko urusan akhirat, pada-pada mau ke tolo mabbere jama, ipakessingi tarette'na ro, baja sangadie narekko mateki, ipatamani caloriki buru, ipatanraki pepang, itimpu tana nappeki lecca-lecca, ipatoppoki batu. Yeko makkoniro modeletta ri tujunna kareso akhiratta, ciddi tomani tajeng. Aga tajeng, tatajeng lalo aleta, pasti napanyameng-nyamengki Puang Allah Ta'ala untuk selama-lamanya. Yeko lino melo isalai, to massarang untuk selama-lamanya, narekko kareso akhirat, eloki ipanyameng-nyamengeng untuk selama-lamanya, degaga paggangkanna. Yang ketiga, agero. Mega itu mau tauwe sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia, sibuk-sibuk mencari dunia, tahu-tahu meninggal dunia. Sering saya sampaikan ini, pada panna contohna ro. Tidak sangka dirinya mati hari itu. Bahkan katokkoro biasa ro, we, maccenni, maccenni. Nacenni ri kampongnge mammotoro-motoro. Wettunna mammotoro, cauni kapang puru toni. Kebetulan ke keluargana mappugau. Itu narekko mappugau, makkokkoe tauwe, kecuali attampungeng na degaga karokena. Bahkan kato mala karoke biasa ro, apa dandu-dandu. Leppangi koro bolana keluargana ro. Makkelo siapa aja. Pura si mattamba massole si, pura si massole mattombo si, dena melo paja je. Si paccappu-cappu siseng. Puruni napappisaui. Itanekko anggotana ro sahaba'na kada, "We, nappana je tu mpajinne ladde elong alemu he. Engka ladde makkelong, aga napau." Terakhir ni, toni baciceng. Allah. Lettu'na mo ri bolana, de nametta tudang-tudanna, langsung terkena serangan stroke, tidak sadarkan diri, dilarikan ke rumah sakit, de nametta lettu'na rumah sakit, mabbarutu SMS we talipongnge, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Katoto kasi mappammula denniari nasare indo ana'na, pallawanga banonrang, satu detik ipalennye paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, dikantukkan matanya, tiba-tiba ditemukan meninggal di bawah pohon, di bawah jurang. Inaro yaseng, mega tu tau mappe, sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Pole to ka mattaksiaro. Katokkoro tanai makkeda, "Weh, malolo je to mate, Pak." Kada malasa hager, kada de nasana malasa, Ustaz. Pak, ko malolo te atau mate, wah, kutana aga panyaba'na. Ko matoani de to malampe bicara. Kai tabbanganna memang. Narapi metoni wettunna. Utanai makkeda, "Magi kasi malasa?" De nasana malasa. Tapi ko pale cara, najero nase wenni. Pattang memang ni, buttu-buttu memang ni, napappura addompengenna. Kadero kapang aja de toro abbaja. Sipakka cedde kala. Lari-lari dompeng degaga sepiri'na maccio, elo nadapi pi tau e melo ditabbali, de piga sepiri'na maccio. Isappa sepiri dompeng allange petengngana galung eleng-elengeng, meninggal disambar petir. Iyanaro yaseng sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Terakhir sekali agero, makkeda je tu lino narekko ilellungi, belum tentu ilolongeng. Ilolongeng si matu belum tentu mega. Mega si belum tentu puaski, apa de metto ga puasta. Narekko puaski, kenro gangka puaski, tidak akan lama, musti mateki. Ulangi, narekko lino ilellu belum tentu ilolongeng, ilolongeng belum tentu mega, mega belum tentu puas, puas belum tentu lama. Aga saba'na? Musti mateki. Sebalikna, narekko engka tau makkareso akhirat tanpa menyepelekan kewajibannya di dunia, aga naseng agamata, narekko akhirat talellu pasti talolongeng. Narekko talolongengi pasti mega. Magi na mega? Puang Allah Ta'ala mpalai. Narekko mega, pasti puaski. Kenapa puas? Allah Maha Adil. De mungkin naceko-cekongi Puang Allah Ta'ala. Kalaupun puas, puas untuk selama-lamanya. De gaga paggangkanna kepuasangnge, aga saba'na? Narekko pole mau pettang namaseki Puang Allah Ta'ala, narengi pappenyameng napatamaki suruga. Puas, enak Tidak untuk selama-lamanya, nasaba mage wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, wanua degaga paggangkanna. Tapi narekko pole acilakangnge de naddampengi Puang Allah Ta'ala, masessaki, masessa, degaga paggangkanna. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kekurangan, tentunya datang dari diri pribadi yang berbicara, ko engka kelebihan, pole maneng itu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan to melo doang, tennapodo sininna idi engka kue, keluarga kita yang ada di rumah, orang-orang yang kita cintai, naparabisi manengi Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang dalam keadaan sehat walafiat, berkesempatan untuk beribadah, tentunya dalam keadaan beriman kepada Allah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Sekian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.